Faatalofa atu ua tamua mai Apia i lenei foi itula. Ua i lima o leoleo suesuega o le mafuaaga o le maliu o se tamā pe silia i le 60 tausaga le matua. Taua e le Sui Komesina le Susuga Auapaau Logoitino Filipo, na valaau mai leoleo e le aiga tuaoi i Siusega, tuaoi i le fale mau totogi lea na nofo ai le tamā ua maliu. Peitai, na o atu i ai leoleo i le valaau ma maua ane ai le tamā lea pe tusa ma le vaiaso talu ona maliu. O le tamā na fai malologa mai i Samoa mai Amerika, ma asiasi mai foi i lona aiga i Apia. Ae o le faaletonu lea i lona maliu na tupu i se fale mautogi i Siusega na nofo ai, ma e o taofia ai le falemaliu o le Tupua Tamasese Meaola-i-Motootua lona tino mo suesuega faaletulafono. O le faatupulaia pea o tinā ma tamaitai sauaina e o latou taitoalua, o se faaletonu o lo o molimauina pea e leoleo ae o faalapotopotoga o gafa ma le tau faaitiitia o sauaga faasaga i tinā ma tamaiti. O lo o togafitia ai nei i le falemai tele i Motootua se tinā talavou na sauaina e lona toalua a o nonofo ai i Alafua. Ua tatala i tua le tamaloa e faatali le faamasinoga, ae ua faasa ona toe nofo i Alafua i le mea na tupu mai ai sauaga, ae ua taga ona alu i lona aiga i tua e pei ona saunoa le Sui Komesina. O masalomia na ia faaaoga se mea maai. O Sagaga 2, Sagaga 4, Aana 2, Safata 2, Falealili 2, Aleipata Itupa i Lalo ma Falealupo. O itumalo na lea ua tapena atu ia latou faiga palota laiti i le aso 12 o Novema. Peitai le faaiuga a le Fofoga Fetalai mo le itumalo Safata 2, e toe agavaa lava Nonu Teo Niumata ma Laumatia Ringo Purcell e tauvā i le palota laitiiti. Faapena foi mo le itumalo Sagaga 4, o lo o agavaa lava le susuga a Tuisa Tasi Patea ma Tagaloa Telepoloa e toe finau mai i le palota laitiiti. Ua afua lea faaiuga a le Fofoga Fetalai talu e le o i ai se malosiaga o le Fofoga Fetalai po o le Komesina o Faiga Palota na te faaleaoga ai agavaa o sui tauvā o taua i luga e palota atoa ai ma le leai o se sootaga o ni faiga faaalatua le toe faaui i tua o tagi. Ua atofa ai nei le aso 12 o Novema mo le palota laitiiti, ae o le aso Gafua o i luma 18 i le aso 22 aso Faraile o Oketopa faaulu ai suafa o sui tauvā. Aso 29 ua faamauina e toe faaui ai i tua sui ua le fia tauvā, tatala le taimi o faatosina mai le aso 25 Oketopa i le aso 9 Novema, ae aso 10 loa Novema palota muamua ma le palota laitiiti i le aso 12 o Novema. Ua faitau tausaga talu ona fesoasoani le Faalapotopotoga o Tagata Tamamoe po o le Hash Harriers a Samoa e saili tupe mo le tausiga o tagata ua i ai gasegase o le mafaufau. Ua fetaitoina'i foi le latou meaalofa $41,000 tālā lea na tauaao ai i le aso i lenei tausaga ma sāsā o le faamanatuga o lenei foi vaiaso mo gasegase o taua i luga i lalo o le pulega le Caution Trust i muamua. O foliga vaaia ia o le faaaliga faapitoa o lo o faia ai le maota o le tuutuu le loloto i Mulivai i le aso. Talu mai le 9 i le taeao e tau i le 4 i le afiafi. O sāsā uma lava nei e aloaia ma amanaia ai o tatou tagatanuu e aafia i gasegase o le mafaufau. Ae o se faatalanoaga ma le tamaitai pule o le Caution Trust i muamua le afioga Naomi Eshraghi. Tatala le avanoa e faatasi mai ia tagata lautele i le asiasiga lea o booths eseese po o NGOs, auaunaga service providers eseese o lo o faatasi nei i le i totonu o le hall e asiasi ma faafesiligia ma faailoa ma malamalama i auaunaga eseese auā le tausiga puipuia ma le malamalama foi i le gasegase o le mafaufau ma ona aafiaga. Ae o nisi nei o galuega o lo o faatino ai i totonu o le apitaga i Moamoa mo i latou ua maua i gasegase o le mafaufau, ia mafai ona aveese le ola faalagolago, ia mafai ona togafiti mafaufau e toe soifua vavalalata ai ma tauaiga. Tulaga lea i le toe faafoia o latou malosiaga faaletino atoa ma le loto ina ia tausisi i galuega po o routine a le tagata taitoatasi e mafai ai ona toe foi i lona aiga. Lona lua, o le o lea e faafaigaluega 3 aso o le vaiaso e oo mai nei o lo o mafai ia aso e lua talu ai ona o le taugata foi po o resources e faataunuu ai, ae o le taimi nei o lo o taunuu o lo o faatino galuega i fafo o le nofoaga o lo o i ai. Lona tolu, o le isi atinae o le toe faafoia lea o se mafutaga saogalemu ma fiafia i le va o aiga ma o latou alo o loo maua e gasegase o mafaufau ina ia toe faatasia i latou. E toa-15 i latou ua agavaa e vaaia i lalo o le polokalame mo se taimi le tumau a o feagai ai ma togafitiga. O loo i ai nei tama se toa-9 ma tamaitai se toa-6. O le isi luitau tele lea na feagai ai ma le pulega o le Caution Trust i muamua, e leai ni tagata e i ai poto faapitoa e tausia tagata mama'i nei, ma ua ofo ane ai avanoa e le aoga matata eseese a Ausetalia e aoao ai tagata faigaluega a le Caution Trust. E lua ia faalapotopotoga ua latou talia ma o latou faia lenei atinae o le toe kolenia po o le aoaoga lea mo e o le a galulue i le matou galuega. Pei la o le Soul Talk ia ma le APTC o la o faalapotopotoga ia e lua o loo tumalosi i le aoaoina o e o le a matou galulue faatasi faafaigofie ai le vaaiga o tagata e i ai ia manaoga faapitoa pe o le tino ma le mafaufau. O loo faaauau ai sasa i le aso i le tuutuu le loloto. O le aso ua faapitoa mo e ua i ai gasegase o le mafaufau. O le galulue faatasi ia malupuipuia le aganuu a Samoa, le isi lea galuega fai a le Ofisa o le Pulega o le Pule Faatonu, le Regulator. O loo pulea le susuga a le matua Gisa Purcell. I lana pepa o faamatalaga ua ia matauina ai le toatele o tagata o loo faia faasalalauga ma lafoga i luga o upega tafailagi ma fesootaiga ua o ia ai le vatapuia o matua ma fanau, ae o tuagane ma feagaiga ua le tusa ai ma tatou aganuu. Ua faailoa mai le susuga a le matua e mafai ona molia oe i le tulafono i ituaiga lafoga ma faamatalaga ia e pei ona taua i luga, e aofia ai ma le tau faamata'u o le tau faaleaga i isi tagata, aiga, ekalesia, nuu po o le faigamalo. O loo molimauina le faaaoga o ia ituaiga faamatalaga i luga o fola o fesootaiga e i ai Facebook, Instagram ma isi. Saunoa foi le tamaitai pule o le Ofisa Faatonutonu i luga o le Leitio Polenisia, e leai se faaituau i le faatinoga o le latou galuega sosolo lava i luga o le Tulafono. O le galuega pule faatonu e tutoatasi lava. E le faaituau faapea a mea seiloga o le Vaega Faaupufai lea po o le Vaega Faaupufai lea, leai. E alu sao lava le galuega ia a le pule faatonu. Na ia taua foi le oo atu i lona ofisa o faasea faasaga i ofisa faasalalau e aofia ai ma fale TV, ae tuliloaina le maua atu o molimau mo a latou galuega faatino. Ua ua tamua nā mai Samoa i lenei itulā, manuia toega o lenei foi aso.